Питӗрти Пискаревкӑри мемориал комплексӗнчи асӑну аллейинче чӑваш салтакӗсене чысласа лартнӑ плита та пур. Ӑна ҫак хулари чӑваш культура пӗрлӗхӗн пайташӗсем ҫине тӑнипе уҫнӑ. Халӗ вӗсем Ленинграда хӳтӗлесе пуҫ хунӑ чӑваш салтакӗсене асӑнса стела ҫӗклес ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ тӗле уҫасшӑн. Пискаревка ялӗ ҫывӑхӗнче уҫӑлнӑ мемориал комплексӗ 30 яхӑн гектар ҫинче вырнаҫнӑ. Ҫакӑ ҫӗршыври чи пысӑк масар шутланать. 70 000 ытла салтак. Ленинград ункине лекнӗ тата хулара пурӑннӑ 420 000 ытла ҫын ӗмӗрлӗх канлӗх тупнӑ кунта. Вӗсен йышӗнче чӑвашсем те пур. Пискаревкӑри мемориал комплексӗн фончӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, 900 куна пынӑ ҫапӑҫура 100 ытла чӑваш пуҫ хунӑ. Санкт-Петербургри чӑваш культура пӗрлӗхне ҫӳрекенсем архивра пулса тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн вӗсен хисепӗ тата та пысӑккине палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе ку масарта 300 яхӑн чӑваш салтакӗ выртни курӑнать. Санкт-Петербургри ентешсем вӗсене манманнине палӑртса час-час комплекса килеҫҫӗ. Халӑх уже манса каять, тем более ҫамрӑксем. Вот ҫавӑн пек, чтобы вӗсене воспитать тӑвас пулать в духе патриотизма. Ҫавӑнпа кашни уявра ҫакӑнта килетпӗр эпир. Комплексра астӑвӑм аллейи пур. Унта тӗрлӗ регионти халӑх хӑйсен ентешӗсене асӑнса плитасем уҫнӑ. 2012 ҫулта Чӑвашран вӑрҫа кайса пуҫ хунисене сума суса та хӑма вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ Санкт-Петербургри чӑваш культура пӗрлӗхне ҫӳрекенсем ҫине тӑнипе пурнӑҫланать. Ҫакӑнтан вара вӗсем ҫулсерен комплекса ҫӳреҫҫӗ. Кунта вара вӗсен Ленинград ункинче пуҫ хунисене ҫеҫ мар, хӑйсен тӑванӗсене аса илеҫҫӗ. Пирӗн дедушка вӑл Мучикассинчен, Аликовский районта, Мучикассинчен председатель пулса ӗҫленӗ, пысӑк ҫын пулнӑ. Вот. И пирӗн мама калатчӗ ӗнтӗ, ҫакӑнта Нева шывӗнче хута ҫыру ҫырса янӑ вара. Нева хӗрринче пытарнӑ тесе. Санкт-Петербургри чӑваш культура пӗрлӗхне ҫӳрекенсем ҫулталӑкра сахалтан та 3 хутчен ҫакӑнта килеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче Ленинград хулине пур енчен те нимӗҫ ҫарӗсем ҫавӑрса илнӗ тата ӑна блокадӑран хӑтарнӑ кунсенче тата ытти паллӑ пулӑм чухне те чӗрӗ чечексем хураҫҫӗ. Ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа асӑнма килнине калаҫҫӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах яланах кунта хурланнине палӑртаҫҫӗ. Кунта инҫе мар, кашни участокра выртаҫ темиҫе пин ҫынсем. Ну, кунта не только вӑрҫӑра вилнӗ ҫынсем, тата Санкт-Петербург халӑхӗ нумай кунта выртать, вӑрҫӑра вилнӗ ҫынсем. Блокада вӑхӑтӗнчи ҫынсем кунта нумайӑшӗ. Кунта макӑрмасӑр калаҫмалла мар. Санкт-Петербургри чӑваш культура пӗрлӗхне ҫӳрекенсем ҫакӑнпах лӑпланасшӑн мар. Неван сулахай ҫыранӗнче Невский пятачок плацдарм вырнаҫнӑ. Шӑп ҫак вырӑнта нимӗҫсем темиҫе хутчен те тапӑнса кӗме хӑтланнӑ. Анчах паттӑр совет салтакӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр хӳтӗленни вӗсене ҫакна тума май паман. Хальлӗхе унта чечен, мордва тата ытти халӑх хӑйсен ентешӗсене асӑнса паллӑсем лартнӑ. Ҫывӑх ҫулсенче мухтавлӑ чӑваш салтакӗсене сума суса тата асра тытса стелла ҫӗкленмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.